uVanessa Nanthakumaran wothukile ukubona ukuba uza kuba ngoqala kumtyangampo oluhlu oluza kubona umzimba wokumkanikazi uElizabeth II kwisakhiwo sikarhulumente eLondon. I cooked it's only a couple of croissants and milk pouch and water bottle is a small one I have at the moment. Abahlali baza kunikwa ithuba elimvelatanci yokubona ibhokisi kakumkanikazi eza kombathiswa ngeflag yelizwe. Urhulumente wesiqithi sase-Australia uvakalise ukuba umfanekiso kakumkani Charles III awuzukungena endaweni kakumkanikazi wesibini kwimali yase-Australia njengoko bekulindelekile. The Royal Australian Mint is well prepared for this eventuality and will engage with its British counterpart to obtain an appropriate effigy. Lo rhulumente uza kuxoza mphini wumbi kuquka nokuchonga abantu abazenzele igama kweli lizwe. Ukutyibilika kodaka konakalise amakhaya kwakhokhelela nokuvalwa kwendlela eCalifornia emva kwezikhukhula ezimandla. Ozibonele ngawenyama nothathe le mifanekiso usinde cebetshu koludaka. Sasikweli ngqokoqo wawukhe wanomdla ukutyelela iJerusalem kodwa waxakwa kungena nzulu epokothweni kotyelelo kuquka iinqwelomoya, iindawo zokuhlala nokutya. Ngoku ayisekho imfuneko yoko kuba ungayibona iJerusalem yembali yaseBhayibhileni enezitalato zegolide uhleli endlwini yakho. Inkampani yakwaSirayeli neyaseCanada zivelise ithuluzi lokuba abantu bakwazi ukubona imimandla engcwele kwihlabathi liphela. Indawo ezingamagugu maziguqukele kubuxhakaxhaka bale mihla ukuze zibe nomtsalane kulutsha qongqololo.